Iron bang·gipa me·su samjakrangko bijak song·ani gimin niangna gita spoken tutorial-ona rimchaksoa. Ia tutorial-o an·ching iarangni bidingo skie ra·anggen. Iron-ni an·ching be·enna gamchatani, me·su samjakrangko song·ani mitam bijakrang. Be·enni mitam mongsonggipa kamrangna iron-ko nanga. Ian hemoglobin aro myoglobin-ni mongsonggipa bak ong·a. Hemoglobin-ara red blood cell-o donga. Ian ka·soponiko oxygen-ko be·enni dingtang dingtang bakrangona sokatna dakchaka. Myoglobin-ara oxygen-ko muscle cells-oni sokatenba chimongata. Iron-ni gamchataniko ge·gipin tutorial-o talate on·aha. Talbate ma·sina gita ka·sapae chingni website-ona re·ange nibo. Bijakrangko tariani aro song·aniko da·o an·ching niangskana. A·bachengna skang ma·sie ra·bo je ia tutorial-o janapgipa kopra sade 150 milliliters ong·a. Skanggipao methi dumpling-ko song·angen. Iako song·na gita na·a iarangko nanggen. Chanako jo·srake natkninge ginchi ong·atgiminko gram 30 ba chamos 2. Kopra sa su·gale ratgimin methi bijakrang. Ronggni ratgimin baring balatirang. Rongsa ratgimin rasin gitchak. Jakkomsa su·gale ratgimin pudina bijakrang. Jakkomsa su·gale ratgimin dhania bijakrang. Rongsa ratgimin jal·ik tangsek. Unbaksana na·a iarangkoba chamos 4 nanggen. Jal·ik gitchak ginchi, holdi ginchi, dhania ginchi, spin bitchilrang, jira bitchilrang, besual bitchilrang, chamos 1 song·ani to, aro kari. Song·ani bewal, chana ginchi, kari, jal·ik tangsek aro methi bijakrangko koprao ra·chakbo. Iano spinko aro adha chamos holdi ginchiko sikatenba name brinbo. Chiko on·tisa on·enba iako name nol·bo. Name nol·ani ja·mano ianoniko chonchone dumpling dake taribo. Na·a ia nol·giminko rong 10 ba rong 11 dumpling-rangko tarina gita man·gen. Dumpling-rangko steaming plate-o donatbo, ritchakanio glass 1 chiko rubo. Iano steaming plate-ko donatbo. Chikkopenba minit 10-na chini bibachi minatbo. Ia dumpling-rangko ra·otenba plate-o donatbo. Apsan somoion baring balatirangko binekate natkningbo. Ja·mano jakkalna gita iako dingtang donatbo. Toko karaio ding·atenba besual aro jira bitchilko sikatbo. Bitchilrang bretna a·bachengjoko rasin gitchakko sikatenba a·mang rong ong·aona jo·bo. Iano bineke natkninggimin baring balatiko sikatenba minit 5 ba minit 6-rangna song·bo. Da·o moslarang, kari aro pudina bijakrangko sikatbo. Glass 1 chiko ruatenba name brinbo. Mingimin dumpling-rangko sikatenba minit 5 ba minit 6-rangna ritbo. Iako koprao saenba ratgimin dhania bijakrangko sikatbo. Methi dumpling-rangko song·ani matchotaha. Ia bijakni ge·sa dal·bregija koprao 9 milligram-ni iron-rang gnang. Minggipin song·aniara uan pudina bijakrangni dosa ong·a. Iako song·na gita na·a iarangko nanggen. 20 gram-ni gita ba chamos 1.5 kalai, 20 gram-ni gita ba chamos 1.5 mung dal, su·galgimin kopra 1 pudina bijakrang, chamos 1 jira ginchi, kari, chamos 1 song·ani to. Song·ani bewal, kalai aro mung dalko su·galemung walsana dim·e donbo. Mixer ba ro·ongo iarangko apsan bineke natkningbo. Bineke natmanjoko koprao donatbo. Koprako chikopenba ding·boma biapo konta 6 ba konta 8-rangna donbo. Iarang smangjokon iano kari aro jira ginchiko sikatbo. Name brinenba ja·mano jakkalna dingtang donbo. Pudina bijakrangko chi on·tisa on·enba name natkningbo. Iako an·chingni da·si tarigimino sikatbo. Name brintaibo. Karaio song·ani toko ding·atbo. An·chingni tarigiminko iano sikatenba dosa dake apsan ong·e badalatbo. Samgnichin minaona kingking jo·bo. Pudina bijakrangni dosako song·ani matchotaha. Inch 6-ni gilgni chonchona dosao 9 milligram-ni iron gnang. An·chingni gittamgipa song·aniara uan palak chana soup ong·a. Iako song·na gita nanggipa bosturangara 100 gram ba koprasa su·gale ratgimin palak, 30 gram ba chamos 2 chana, rongsa chona ratgimin rasin gitchak, chamos 1 jira ginchi, chamos 1 gulmuris ginchi. Na·a iarangkoba nanggen, chamos 1 togri jo·srakgimin sunflower bitchilrang, walsana dim·gimin chamos 1 garden cress bitchilrang, kakchi tongsani bitchi, kari, chamos 1 butter. Tariani ba song·ani bewal, chanarangko su·galeming walsana dim·e donbo. Dim·gimin chana aro palakko pressure cooker-o donatbo. Adha glass chiko ruatenba wa·al jilbrigijao pressure cooker-o changbri gam·aona song·bo. Changbri gam·ani ja·mano wa·alko kimitbo. Balwa an·tangtang joke katani ja·manosa pressure cooker-ko kulibo. Uko ka·sinchina donbo. Mixer-o uarangko donatenba bine kninge natkningbo. Ja·mano jakkalna gita dingtang donatbo. Karaio butter-ko ding·atbo. Rasin gitchakko sikatenba a·mang rong ong·aona kingking jo·bo. Iano chana aro palakko bineke natkninggiminko sikatbo. Moslarang aro kariko sikatenba name brinbo. Adha cup chiko ruatenba minit 5-na song·bo. Iako koprao saenba kakchi tongsani bitchiko sepdapbo. Iano jo·srakgimin sunflower bitchilrang aro dim·gimin garden cress bitchilrangko puripripbo. Koprasa palak chana soup-o 9 milligram-ni iron gnang. An·chingni bon·chonggipa song·aniara beans bijak ong·a. Iako song·na gita nanggipa bosturangara gram 15 ba chamos 1.5 bimikna gimin moth beans, 70 gram ba 100 ml koprao su·gale ratgimin French beans, rongsa chona ratgimin rasin gitchak, aro iarangkoba nanggen. Teng·sa chona ratgimin narikelni be·en, ge·sa chona dalchini, ge·gni ba ge·gittam long mosla, adha chamos ajwain. Na·a iarangkoba chamos prak nanggen, dhania bitchilrang, jira, gulmorus, spin bitchilrang, poppy bitchilrang. Na·a iarangkoba nanggen, adha chamos holdi ginchi, chamos 1 song·ani to, kari. Song·ani bewal an·ching skanggipao moth beans-ko bimik natchenggen. Moth beans-ko su·galeming walsana dim·e donbo. Uko pringgipino chekanichi chiko rugale galbo. So·omgipa ba ba·gipa kilni ba·rao moth beans-ko kaenba bimik natchina gita ding·boma biapo donbo. Dingtang dingtang beans-rang bimik nana gita salsaoni salgittamona somoi nanga, iako pangnan gisik ra·bo. Ian bilsi kari aro ding·a sin·aoba pangchaka. Da·o bimik nagimin moth beans aro French beans-ko apsan pressure cooker-o song·bo. Ja·mano jakkalna gita iako dingtang donatbo. Karaiko ding·atenba wa·al jilbrigijao pilak moslarangko aro bitchilrangko jo·srakbo. Bitchilrang bread-na a·bachengjokon iarangko plate-o sae donatbo. Iarangko ka·sinaten ba ginchi ong·e natkningbo. Iako dingtang donatbo, iako an·ching ja·mano jakkalgen. Karaio toko ding·aten ba rasin gitchakko a·mang rong ong·aona kingking jo·bo. Iano song·gimin bimikna gimin mod beans aro French beans-ko skatbo. Name brinen ba minit 4 ba minit 5-ona song·angkubo. Tarigimin moslarang, bitchil ginchirang, holdi ginchi aro curry-ko skatbo. Ia pilakko name brintaibo. Ran·genchim ong·ode na·a iano adha glass chiko ruatna gita man·gen. Karaiko chikopen ba minit 5-na song·kubo. Iako koprao sabo. Beans bijakko song·ani matchotaha. Adha kopra beans bijako 8 milligram-ni iron gnang. An·sengbajoke dongna gita ia bijakrangko cha·jringna gita nanga. Ia tutorial ianon matchotaha, sakantikon bak ra·anina mitela.